goijjum de ze, toi añár fisé onora follow goríba de diya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Añí nam hoó. Allaré ar Allar bondaré ar zedún muhúluk ókkol asé, iín beggúnoré muúntu rakí kosóm háidde ki hoitó gile, añí Rohang decór Ettefakir Kaunsilor usúl, dam kanun ar moksód ókkoloré sódakotir sáñte mani ar sóli zaiyum. Añí wada didde ki hoitó gile, añár zimmadari ókkoloré imandarir sáñte, ehélasor sáñte, ar sólahiyotor zeddúr asé eddúr loiyóre adai goríyum bóli. Ar cúdu Ruáingar faida, bálai ar ettefakolla ham goríyum bóli. Añí ze honó halotot nizoré nize imandari loi, noromor sáñte ar insáf loiyóre solai loi zaiyum. Ar añár tobkaré nizor faidalla estemal nogoríyum de, nogoríyum. Ektelaf, borbadi yátoba nainsafiré ané de solasol nogoríyum. Añí sóccair ar insáfor moksódor uore formadar tákiyum. Ar añár koumor fottí ekzonor izzot, hók ar azadiré solibólla kucíc goríyum. Ítarar tobka, zaga ar nozoriyat ziyán óibo ók. Añí hámicá monot rakíyum de, añár amoloré uorallaye sai táke de yían. Añí furafuri ehélasor sáñte Allar rezamandi ar hedayotor saiyóre kosómgán háidde, ar cánti azadi añár koumor hefazotolla kaunsil ibár hamor uore Allattún borkot ar rahámotor fana sair. Amin. Onora, onorattú tolottún signature asé ze, er signature gua loiyóre, date gua loiyóre gorí felo.